Benvindu ba kristaun sira iha momentu ida-ne'e, ha'u konvida kristaun sira hodi halo reflesaun hamutuk ho ha'u. Ita sei halo reflesaun kona-ba lei ne'ebé Bíblia ko'alia. I iha Bíblia, iha fó orientasaun ba ita, orientasaun barak loos. Maibé ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba lei ida ne'ebé Bíblia hakerek kuda no kolleitas. Saida maka ita-boot sira kuda, ita-boot sira iha kolleita. Lei ida-ne'e ita bele aplika ba ita-nia moris sekulár, moris privadu, bele aplika mós ba ita-nia moris espirituál, bele aplika ba ita-nia moris tomak. Saida, ou buat saida de'it ne'ebé ha'u no ita-boot sira kuda, loron ida ita sei ku'u. Nune'e ha'u konvida irmaun doben sira loke ita-nia Bíblia iha Gálatas kapítulu 6, versíkulu 6 ba oin. Gálatas kapítulu 6, versíkulu 6 to'o versíkulu 9. Mai ita lee hamutuk. Ema ne'ebé simu hanorin kona-ba liafuan ne'e, tenke fahe buat di'ak hotu ho ida ne'ebé hanorin nia. Versíkulu 7. Keta lohi imi-nia an. Ema labele hamoe Maromak. Buat saida de'it ne'ebé ema kuda, nia sei ko'a mós buat ne'e. Versíkulu 8. Tanba nia ne'ebé kuda ba ninia isin rasik, sei ko'a rezultadu aat husi isin ne'e. Maibé, nia ne'ebé kuda ba Espíritu, sei ko'a moris rohan-laek husi Espíritu ne'e. Versíkulu 9, irmaun doben sira. Mai ita tenke keta sai baruk atu halo buat di'ak. Tanba iha tempu loos ita sei ko'a rezultadu, se ita la rende. Atu halo introdusaun iha ita-nia tema ba ida-ne'e, ita-nia moris hanesan to'os ida, iha ne'ebé ita-nia hahalok hotu hanesan fini. Nune'e perguntas maka ne'e: saida maka ha'u no ita-boot sira kuda, loron ida ita sei ku'u, ou ita sei ko'a? Irmaun doben sira, ita-nia moris hotu lalais. Ita-nia moris hanesan loron, fulan, tinan, lalais. I hanesan iha ita-nia introdusaun maka ne'e. Ita-nia moris hanesan to'os ida. Hanesan kampu ida. Ita-nia hahalok, ita-nia atitude, ita-nia komportamentu sai hanesan fini. Rona, irmaun doben sira, reflesaun ida-ne'e mós hanesan ha'u hakarak aplika mós mai ha'u. Tanba loron-loron ita tenke hatene, ou ita tenke hati-hati ho fini saida, atitude saida Hahalok saida ne'ebé ita kuda agora? Buat saida de'it ne'ebé ha'u no ita-boot sira kuda, loron ida ita sei ku'u, katak loron ida ita sei iha ou hetan kolleitas. Iha kedua Koríntius kapítulu 9 versíkulu 6, buat hotu-hotu hahú ho fini. Dala barak ita hakarak hetan susesu iha ita-nia moris. Ita hakarak sai emprezáriu, ita hakarak sai doutór, advogadu, enjeñeiru, ita hakarak iha osan barak, maibé buat hotu hahú ho atitude, ho hahalok, ho komportamentu. Iha kedua Koríntius Bíblia dehan, kedua Koríntius, ou segundu Koríntius, kapítulu 9, versíkulu 6. Pontu maka ne'e. Ema ne'ebé, saida, igreja, kari uitoan, nia mós saida, sei ko'a mós uitoan. Ema ne'ebé kari barak, nia sei ko'a mós barak. Hanesan ema hakerek nanis ona. Nia fahi ho laran luak, no nia fó ba ema kiak. Ninia hahalok loos sei dura to'o rohan-laek. Se ita kuda barak, ita mós iha ou hetan rezultadu barak. Se ita kari ou kuda uitoan, ita-nia kolleitas sei mós uitoan. Entaun, ne'e lei ida. Lei ida-ne'e hakerek iha Bíblia. Entaun, ba joven sira ne'ebé ke rona reflesaun ida-ne'e, se ita-boot hakarak hetan susesu aban-bainrua, ita tenke komesa kuda saida? Agora. Planta agora. Hahalok agora. Atitude agora. Ha'u hakerek iha kraik. Ita maka deside. Ita maka foti desizaun. Buat saida de'it maka ita kuda. Buat saida de'it ne'ebé ke ita hakarak kuda, konforme ita-boot. Se ita-boot sira kuda hirus, kolleitas sei mai. Kolleitas saida, igreja? Hirus. Se ita kuda laran makerek, kolleitas mós sei mai laran makerek. Se ita kuda infidelidade, kolleitas sei mai infidelidade. Se ita kuda hirus, kolleitas sei mai. Iha tempu badak ka tempu naruk, kolleitas sei mosu mai. Rona, igreja, kada fini iha ninia tempu. Kada fini iha ninia tempu. Kolleita sei mai, maibé tempu la hanesan. Se ita haree ba ita-nia moris, ba ita-boot sira ne'ebé ke tinan 20, 20 resin, 25, 40, halo reflesaun uitoan kona-ba pasadu. Planus hira, planejamentus hira ne'ebé ke ita-boot sira halo iha pasadu, maibé la iha atitude. Liu ona tinan haat, tinan lima, i agora ita iha tinan ida-ne'e, la sai rezultadu tanba saida? Tanba la kuda. Se ita la kuda ou se ita la esforsu an, la iha rezultadu. Se ita la kuda buat ida, kolleitas mós sei mai, kolleita saida? Koson. Buat ida la hetan. Tanba saida? Tanba la iha atitude. Ne'e mak importante ita-boot sira hatene ita-nia fini, ita-nia moris. Pastora ohin nia foin ko'alia. Sé maka bá hasoru doutór tanba moras? Sé maka vizita ema moras? Ou sé maka moras? Puji Tuhan. Mezmu ho situasaun difisil, ita sei iha, ita sei moris, ita sei dada iis. Nune'e, ita presiza kuidadu ho fini ne'ebé ita-boot sira kuda. Kuda iha ne'ebé? Se ita-boot sira la halo buat ida, com certeza, irmaun doben sira, fini ida-ne'e, ita rona lai. Fini ne'ebé ke Nai Maromak fó mai ita, loron-loron, tempu. Tempu ida-ne'e ita-boot sira kuda iha ne'ebé? Maromak fó ba ita 24 jam, oras 24, hodi ita uza tempu ou fini ida-ne'e ho di'ak. I ha'u hakarak husu perguntas ba kristaun doben sira. Ita kuda fini ne'e, ita kuda ita-nia tempu iha ne'ebé? Lembra? Buat saida de'it ne'ebé ke ita-boot sira kuda, ita-boot sira loron ida sei ko'a, iha kolleitas. Balu hakarak paseia, maibé paseia hela de'it. Oinsá kona-ba loron aban-bainrua nian? Balu gasta demais. Balu toba hela de'it. Haree ba ó-nia kolega iha sorin, nia toba hela de'it, nia toba barak ka lae? Hã? Bíblia ko'alia kona-ba ida-ne'e. Bíblia dehan ema baruk-teen hakarak iha sasán barak loos. Maibé la esforsu an. Entaun, iha ema barak ne'ebé mehi. Mehi boot. Ah, pastór, ha'u hakarak iha sasán barak. Ha'u hakarak iha uma boot. Ha'u hakarak iha kareta, iha motór. Sai viajen ba li'ur. La'ós pekadu. Só ke nia toba hela de'it. Deskansa demais. Iha ema mós ne'ebé gasta ninia tempu han de'it. Han iha ne'e, han iha viziñu nia uma, han iha kolega nia uma, han iha tiu nia uma, han iha kolega sira husi eskola, i depois hahú fila fali, han iha ne'e, han iha viziñu nia uma, loron-loron, semana-semana, nia halo hanesan ne'e. Tama loron, sai loron, tama semana, sai semana, tama fulan, sai fulan. I nia gasta ninia tempu, i nia gasta fini ne'ebé Maromak fó ba nia arbiru de'it. Kuidadu, irmaun doben sira, ho buat saida ne'ebé ke ita-boot sira kuda. Ezemplu ida, ha'u agora daudaun, ha'u tuir universidade ida kona-ba pedagogy, ou pedagojia. Sei falta fulan, tinan tolu atu remata, tinan tolu, tinan tolu ho balu atu remata pedagojia ida-ne'e iha universidade. Pastór, ne'e Tuu João saida? Aban-bainrua igreja iha Tuu João hodi loke eskola primária ka sekundária, ita presiza iha profisionál ida hodi lori eskola ne'e ba oin. Iha ema iha ne'e ne'ebé estuda atu sai advogadu iha igreja. Falta mais ou menos tinan haat atu remata. Nia kuda fini ida-ne'e. Nune'e nia presiza rega. Nia presiza tau matan. Nia presiza bá. Nia presiza manán ninia kolen. Nia presiza esforsu an. Tinan tolu ka tinan haat hanesan ne'e, nia sei ku'u, nia sei gradua, nia hetan susesu ba buat ne'ebé ke nia kuda ohin. Keta kuda fini iha fatin ne'ebé la loos, katak keta uza ita-nia tempu ba buat ne'ebé ke rezultadu la iha. Pasea hela de'it. Gasta arbiru de'it. Tuur demais. Toba barak loos. Ita la hetan buat ida. Pastór, entaun ha'u kuda ha'u-nia fini iha ne'ebé? Ha'u fó ezemplus ba kristaun sira. Ha'u fó ezemplus de'it. Iha fatin barak. Primeiru, ha'u hakarak maka aprezenta ita-nia moris ba Maromak. Aprezenta ita-nia tempu ba Na'i. Buka primeiru, saida, igreja? Reinu lalehan ninian. Katak, buka primeiru Maromak. Uza fini ida-ne'e hodi hahi'i, adora Maromak. Entrega ita-nia moris ba Na'i. Hahi'i ba Nia. Adora Nia. Halo tuir Maromak ninia liafuan. Uza tempu ne'ebé Maromak fó ba ita hotu hodi hahi'i, adora Na'i Maromak. Aleluias. Uza ita-nia fini ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene, ita moris ho tempu badak de'it. Buat ne'ebé ke ita ku'u iha ne'e, iha kolleitas. Se ita metin iha Maromak, wainhira ita-nia tempu hotu, ita sei hamutuk ho Na'i Maromak, ita sei kolleitas ho Na'i Maromak, tinan ba tinan, hamutuk ho Nia. Maibé se ita kuda ita-nia tempu ba buat ne'ebé la loos, wainhira ita-nia tempu hotu iha mundu ida-ne'e, ita iha kolleitas ne'ebé la di'ak. Ne'ebé ne'e ema ida hakarak bá. Kuda ita-nia tempu. Amen, joven sira? Amen, igreja? Kuda ita-nia tempu iha eskola. Estuda. Esforsu an ba ita-boot ne'ebé ke joven. Estuda, badinas, kuda ita-nia tempu ba ida-ne'e. Para aban-bainrua wainhira ita-nia pai, mãe ferik-katuas, ita-boot sira ne'ebé ke kuda ohin, aban-bainrua sei ku'u, ka iha kolleitas, ita-boot sira bele ajuda sira. Kuda, joven sira, ita-nia tempu ho espesializasaun, badinas, esforsu an. Karik ita sei gasta tempu, karik fini ne'ebé ita-boot sira kuda bele han tempu tinan haat, tinan lima, tinan neen, la iha problema. Maibé wainhira mosu tempu kolleitas, ita sei ajuda la'ós de'it ita-nia pai no ita-nia mãe, maibé mós sei ajuda ita-nia oan sira. Família ne'ebé ke ita-boot sira sei harii. No mós sei ajuda ema sira seluk tanba saida? Tanba ita hahú kolleitas agora. I ita sei joven, tinan 4, tinan 5, tinan 6, wainhira mosu tempu atu gradua, ita preparadu ona, ita matenek, ita ema ne'ebé ke profisionál, com certeza, Estadu, ka NGO sira, sira sei bolu ita-boot sira hodi servisu ba sira, i sira sei fó, ou sira sei selu ita-boot sira ho osan ne'ebé boot. Kuda ita-nia tempu ho família. Tau matan ba pai, ba mãe. Mãe, tau matan ba oan sira. Tau matan. Ita-boot ne'ebé iha igreja iha ne'e, haree to'ok. Parese ke horisehik imi hamutuk ho imi-nia pai ho mãe. Agora pai, mãe iha ne'ebé? Jauh. Sira dook loos. I agora sira haka'as an hodi fulan-fulan haruka osan ba ita-boot iha ne'e. Sira dook husi ita, sira hanoin barak imi. Sira lembra uluk ha'u-nia oan besik ha'u. Agora sira dook. Sira dadeer-saan hadeer ba to'os, ba natar, ba fila liman, hodi iha osan, hodi haruka ba ita-boot mai ne'e. Tau matan ba sira. Keta hanesan kuda ita-nia fini, ou ita-nia tempu, ba buat ne'ebé la loos. Onra sira, respeita sira, agradese ba sira, ba sira-nia esforsu, ba sira-nia badinas, ba sira-nia haka'as an. Hasai tempu, kuda fini, hodi envolve iha igreja, hodi aprende, hodi dirije, hodi kanta. Uza ita-nia tempu mós hodi rai osan. Keta gasta osan arbiru de'it. Rai osan. Amén ka lae, igreja? Uza ita-nia tempu. Lembra? Ita-nia moris hanesan to'os ida. Ita-nia moris hanesan kampu boot ida. I ita maka to'os-na'in. I Maromak fó mai ita fini. I buat sira ne'ebé ke ita kuda, loron ida sei saida? Sei saida, igreja? Ita sei ku'u, iha kolleitas. Só ke problema maka ita nu'udar ema, ita hanesan ánsia demais ba kolleitas. Ita hakarak estuda uitoan, i lakleur ita hakarak gradua, la'ós. Ita hakarak kuda uitoan, i lakleur ita hakarak silu, ka prepara an ba kolleitas, ou hakarak kolleitas. Maibé haree to'ok, igreja. Fini ne'ebé ke ha'u no ita-boot sira kuda, loron ida sei mai. Iha tempu badak, ou iha tempu naruk. Iha tempu badak, iha tempu naruk. Iha testemuñu ida, iha joven ida ne'ebé estuda ho ami iha ami-nia sentru formasaun, i feto ida-ne'e, joven ida-ne'e, nia estuda iha ne'ebá durante fulan ualu hanesan ne'e. Wainhira remata ninia pelayanan, ninia estájiu iha Dili, remata ninia eskola, nia mai iha Dili, nia estájiu iha Dili, patraun bolu nia. I dehan ba nia, ó ema ne'ebé badinas, ó ema ne'ebé esforsu. Durante fulan ualu nia hamutuk ho ami iha ami-nia sentru formasaun, ema ida-ne'e badinas, esforsu an, nia kuda ninia fini ho vontade, ho gostu. I wainhira remata ninia eskola ho ami, nia mai iha Dili, patraun bolu nia, i nia hetan servisu ne'ebé kapás, i agora nia manán osan boot liu fali teacher sira ne'ebé hanorin nia. Tanba ninia badinas. Tanba ninia esforsu. I ha'u bá vizita nia, nia tuur iha Acer. Nia gosta loos. Maibé nia esforsu an. Nia tuur iha ne'ebá iha sé iha? Hã? Nia tuur iha sé iha, i agora nia aproveita nia kolleitas ba buat ne'ebé ke nia kuda. Ha'u sei aprezenta ba igreja, só para igreja bele komprende uitoan. To'os-na'in ou agrikultór sira, wainhira sira kuda abakate, irmaun sira gosta abakate ka lae? Irmaun sira han tempu, wainhira ita kuda, sei han tempu hodi fó fuan, mais ou menus tinan 10 resin to'o 18. Tá? Entaun imajina to'ok, karik ita-boot sira han abakate, tanba ita-nia pai mak kuda. Ou ema ruma maka kuda. Hodi ohin ha'u no ita-boot sira han abakate. Han tempu naruk loos. Batar. Irmaun sira gosta batar ka lae? Batar ne'e ita bele kuda. Tempu badak iha kolleita. Fulan tolu ho balu, fulan haat, hanesan ne'e, iha ona kolleitas batar nian. Ita bele bá iha ne'ebá, kaer fini ou kuda batar iha ne'ebá, fulan tolu ho balu, fulan haat, batar iha ona. La hanesan ho abakate. Han tempu 10 resin to'o 18. Depois ida tan, ezemplu ida tan, aas-Xina. Aas-Xina, wainhira ha'u estuda ida-ne'e, irmaun sira, wainhira ema kuda aas-Xina, han tempu mais ou menus tinan 4 ka tinan 5, nia sai boot, maibé ba kraik. Ninia abut sei han tempu tinan 4 ka tinan 5. Seidauk sai. Wainhira tinan 4, tinan 5, ninia abut sira kompletu ona. Mais ou menus fulan 6, fulan 5, fulan 6, maka nia komesa sai boot. Katak fini ne'ebé ema kuda, dala ruma ema la haree, maibé mosu rezultadu husi rai okos. Iha mós ai-hun ida naran tâmara. Tâmara, ai-hun ida-ne'e hodi iha kolleitas, sei han tempu mais ou menus tinan 100. Hã? Hatudu katak se ha'u kuda, karik ha'u-nia bei-oan sira mak hetan kolleitas. Ou ha'u-nia oan ne'ebé katuas no bei-oan sira. Buat ne'ebé ke ha'u no ita-boot sira aproveita iha tempu ida-ne'e, beiala sira maka kuda iha pasadu. Beiala sira maka tau fini iha ne'ebá. I ha'u hakarak orienta igreja, por favór, igreja, rona lai. Kuda ita-nia fini iha fatin ne'ebé di'ak, iha fatin ne'ebé loos. Ba ita-boot pai, ba ita-boot mãe, favór lai. Kuda didi'ak, tanba ita-nia oan sira aban-bainrua sira sei sai boot. I se ita-boot liman mamuk, oinsá? Saida mak ita-boot sira sei fó ba sira? Se karik akontese ida-ne'e ita-nia realidade, pastór, ha'u-nia pai la iha buat ida. La buat ida, hahú husi ita. Kuda. Buat ruma ne'ebé ke iha tempu 4 ka tinan 5, tinan 6, tinan 7, ita iha kolleitas, i kolleitas ida-ne'e bele uza mós ba ita-nia oan sira. Ba joven sira ne'ebé mai iha Dili, ne'ebé dook husi pai, dook husi mãe, lembra, Fulan-fulan pai haruka osan mai, mãe haruka osan mai. Katak sira kuda iha ita. Sira selu ita-nia eskola, sira selu ita-nia kursu. Keta gasta tempu, ou keta kuda iha buat ne'ebé la loos. Esforsu an, tanba aban-bainrua sei mosu tempu kolleitas. Amen ka lae, irmaun sira? Ha'u bá partisipa iha gradua, iha fatin ida, estudante barak, sira hatais sira-nia roupa bonitu, bonita, tau sira-nia xapeu. Depois, reitór universidade hamriik iha ne'ebá, ou teacher ruma, mestre ruma hamriik iha ne'ebá, i komesa temi naran. I sira temi estudante sira balu ne'ebé gradua sira-nia naran. I sira tau iha slide, temi sira-nia naran, i barak liu. Insufisiente. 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 João da Silva, insufisiente. Maria das Dores, insufisiente. Saida tan, barak liu. I ha'u haree dehan Maromak, ita-nia joven sira matenek. Ita-nia joven sira hetan suporte barak husi sira-nia família. Labele akontese ida-ne'e tan. Labele akontese ida-ne'e tan. Sira insufisiente tanba saida ha'u la hatene, maibé ha'u hakarak fó-hatene ba igreja. Uza fini ne'ebé Maromak fó ba ita-boot sira. Haree ba ó-nia sorin, joven iha ka lae, nia sei joven, ninia futuru sei naruk. Ninia futuru sei naruk. Maibé se nia ferik katuas, ninia futuru ladún naruk. Ó pastór, keta ko'alia hanesan ne'e. Lae. Ne'e realidade. Se ita-nia ema ne'ebé tuur ita-nia sorin, nia tinan 40, karik iha tan 40, 50, ita, ha'u la hatene. Karik ema ne'ebé tuur ita-nia sorin 10 resin, ninia futuru naruk liu. La importa se 40 ka 50, se 20. Importante maka ita tenke kuda fini ho di'ak. Amen, igreja? Kuda fini loos. Kuda ita-nia fini. Ita kristaun. Fini ida-ne'e, serve Jesus. Serve ho loos. Serve ho di'ak. To'o ita-nia moris remata. I wainhira Maromak bolu ita, Maromak sei bolu ita ba kolleitas. Hodi hela ho Nia tinan ba tinan. Keta sees husi Jesus nia dalan. Jesus fó fini ba ita. Karik fini ida-ne'e iha fatin ne'ebé loos. Jesus fó tempu ba ita, fó isin-di'ak ba ita, fó forsa ba ita. Karik. Tanba kolleita sei mai. Iha tempu badak, ka tempu naruk. Kolleita sei mai. Amen? Mai ita hakru'uk, irmaun doben sira. Mai ita halo orasaun.